taleitaka tiko na ka. Kai tadratadra vavia gone matau na roko tu i Kiuva. Na matanitu vanua e tolu. Tiko saka na vanua vakaturaga o Korolevu Vai. Tiko saka na gone turaga na Tui Davutukia. Tiko saka na vanua. Au toto saka tiko na vosa ni vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga, kidavaki saka tiko kina vakalesilesi vakamatanitu. Au sa tiko mai na noqu dau dela ni soso na siga levu nikua. Sa ka levu saka na vakavinavinaka. Ka levu saka na vakamadua na veilegeti, na veivakaturagataki me vakaturagataki saka tiko kina na noda soqo na siga levu nikua. Au via tukuna saka tiko ni keitou marau saka vakalevu ni keitou mai tiko na nomudou soso na gone turaga, mai soli tiko vei kemuni na lewe ni soqosoqo ni rakavi na Blue Dolphin e Votua na nomudou yaya ni vakaukauwa yago. Au kila e matata vinaka saka tiko ni a kerea vei au ena yabaki sa oti me veivuke saka kina na matanitu me sosa mai na yaya ni vakaukauwa yago. Baleta ni sa rui dredre vei kemuni na lako vakayawa sara ki Sigatoka mo ni lai vakadre masela kina. Sa yaco saka mai na ivakalesilesi vakamatanitu ena siko vanua. Sa kau saka tiko mai na veivuke a kerei saka yani. Matata vinaka saka tale tiko ga na yaya ni vakaukauwa yago oqo. E vakailavotaka mai na noqu valenivolavola. E 12 saka na udolu na dola na kena isau. Oqo sega saka ni kena imatai, sega saka tale tiko ga ni kena iotioti ni soli ni vakaukauwa yago saka oqo na macawa oqo. Noqu matanitu e vinakata me kau mai vei kemuni na tu ena veikoro, ena veiqaravi era sotava tu mai na veikoro vavalagi se o ira na vakailavo. E dodonu meda laurai saka vakatautauvata, kena inaki sa keitou yaco saka tiko mai kina vakalesilesi ena kena dikevi tiko na cakacaka ni veiqaravi. Ka ni marau gona kina me keitou mai solia saka tiko nikua na nodra yaya ni vakaukauwa yago na cauravou. Na mataqali veivuke vaka saka oqo, au na lai solia tale ga nikua, vaka sa tukuni saka tiko, sega ni kena imatai, sega saka ga ni kena iotioti. Na soki tale ga nikua vei iratou na timi ni rakavi na Nuitoga mai Nawamagi, vaka kina ratou saka na timi ni rakavi ni Nadrumai. Tiko saka tale ga na ilakolako vei iratou mai Saunaka mai Nadi. Noqu sa mai vakavakatukanataka kina na noqu yalayala nikua. Au nuitaka ni na daumaka kina na ituvaki ni yago. Ena gauna ni qito ka vakalailaitaki tale ga kina na mavoa. Matau saka tiko na gauna oqo. Kemuni saka na lewe ni vanua vakaturaga. Ena sega beka ni rawa kina na matanitu me vukei keda kece, meda rawa ivola kurai kece. Sa kena inaki saka beka na yaya kau mai nikua, de so saka beka na dau rakavi e basika saka ena nomudou koro vakaturaga. Rawa ni toso saka ena lai qaravi itavi tale ena veikoro vavalagi, sa rogo levu saka tu kina oqo na kena sau levu ira na dau qito rakavi. Sa tiko na inaki saka tiko ni kena kau yavoki na yaya sa oqo me vukei kemuni. Sa itavi saka tale tiko ga ni matanitu me vakayacora na veika kece e rawa ni sotavi kina na bolebole ni bula dravudravua kei na yawa ni vanua era tiko saka mai kina. Eda sega ni kila na vanua ena cadra tale kina e dua na dauqito. De lakolako vaka sa tukuna oti saka, de lakolako na rawa ni cadra saka tale ni ke e vica. Au vosa tiko mai vakalevu na macawa sa oti, na macawa saka oqo na veitalanoa saka ni tubu tiko ni noda bula vakailavo. Au vosa saka tiko vei iratou na dau vakalesilesi ra lako saka tiko mai vavalagi, na mai veitalanoataka saka tiko na ka ni noda bula vakacakacaka, na tabana ni cakacaka. Ratou saka na ILO, ratou tiko saka oqo. Au a tukuna saka tiko vei iratou na mataka nikua ni noqu matanitu e sasaga vakalevu me vakatubura vakalevu tiko na bula vakailavo ni noda vanua. Ni na rogoca saka tiko. Ni na rogoca saka tiko ni loma ni va na yabaki oqo e tubu tiko ga na noda bula vakailavo. Au vosa saka tiko mai na vualiku na macawa sa oti, au na kuria saka tiko na noqu vosa na macawa oqo, na noqu vakadreta saka tiko vei kemuni na lewe ni vanua. Na bula vakailavo saka oqo e kau mai vata na noda duavata. Na duavata saka tiko mai na vica na yabaki sa oti, ni mai duavata na kena davo noda yavu ni vakavulewa. Duavata na veitalanoa ni veidigidigi. Dina ni tu so na duidui lalai. Ia na duavata ko kau tiko mai ya, e vakavuna kina na nodra solia mai nodra dina o ira na dau ni bisinisi, o ira na dau tauyavutaki cakacaka, ra mai veivakacakacakataki Viti. Solia saka vei ira na dei ni yalo me ra mai tekivuna saka kina na veibisinisi qo. Tubu saka kina na bula vakailavo na noda vanua. Au tukuna saka tiko ni tubu ni bula vakailavo ya, e dau neitou cakacaka saka tiko qo na veiqaravi na matanitu me vakasukai lesu tale vei kemuni na lewe ni vanua. Dua saka na kena ivakaraitaki datou mai raica nikua. Tiko na vanua dau ta na cakacaka ni veivakatorocaketaki, na tara ni gaunisala, na dodo ni wai ni livaliva. Se gole saka ga ya. Kila levu na cakacaka ni veivakatorocaketaki qo e tarai ira na noda isolisoli, na vuli wale. Na kedra isau na matua, nodra isau beka ni kana tiko na food voucher, na isau ni vodovodo sa vakalailaitaki mai. Levu saka na ituvatuva qo e mai rawa baleta ni tubu tiko ga na bula vakailavo ni noda vanua. Ena tubu ni bula vakailavo ya au tukuna tiko ni kau mai ena noda duavata tiko. Nuitaki ni sega ni dua na cagilaba na tara na noda vanua me vakarusa tale na veika vinaka sa da vakaduria mai. Ia, levu saka na ilavo oqo e vakatabakidua tiko na taudaku ni veikoro lelevu me vukei kemuni kina ena nomuni vurevure ni lavo. Au vosa saka tiko na macawa sa oti ni baki oqo sa sauma na matanitu e veimama na sau ni livaliva ke lailai mai na kemu isau ena 30,000 na dola. E taketetaki tiko na 30,000 na dola ya na isau ni dua na dau cakacaka baleta me rawa ni kovuti keda kece na tiko na taudaku ni koro lelevu. Sa na sauma na matanitu e veimama na isau ni livaliva. Baki sa oti ni sa kila tiko ni saumi veimama na isau ni wai. Loma ni vica na baki sa oti keitou a mai veisautaka e dua na ituvatuva levu ni matanitu na kena vakalailaitaki na isau ni vakacavacava vei keimami na cakacaka. I liu ke o 8,000 na kemu isau, sa tekivu saumi vakacavacava ena 15 na pasede. Na gauna oqo keitou sa mai veisautaka na isau ni saumi vakacavacava me yacova ni sa kemu isau vakailavo e 16,000 na dola. Sa 16 tale ga na udolu na dola, sa lutu tale ga mai na 15 na pasede ki na 7 na pasede. Ya na kena inaki tiko me lesu tale vakalevu na nomuni taga na dau cakacaka, na levu na ilavo me ra bula kina na nomuni matavuvale. Na levu saka na ituvatuva e tuvana saka tiko mai na matanitu, na kena inaki taudua ga me vakabulabulataka na noda bula vakailavo na noda lewe ni vanua. E vau tukuna saka tiko e kau ga mai na noda duavata. Au vosa tale tiko ga vua na dua na veitalanoa, basika saka tiko ga na noda vanua na veitalanoa na kena veisautaki na noda kuila. Au vosa tiko mai kina na koro sa sivi. E vinakati tiko meda na duavata na kena veisautaki na noda kuila. Sa au tukuna tiko ni dodonu me a veisautaki na noda kuila na gauna a veisau kina na noda vanua me republic na 1980, 87. Mani sega ni ratou mai veisautaka na veiliutaki na gauna ya. Au vakabauta sa tiko na noda gauna oqo. Levu na veiveisau sa tara na noda vanua, sa dua na noda yavu ni vakavulewa vou. Sa da veidigidigi ena dua na veidigidigi, na veitalanoa vou, na kena sa kau laivi vei keda na vakaduiduitaki matatamata. Ia e dua na veisau levu na noda vanua. Au dau tukuna tiko ni na kauta ga mai vei keda na sautu. Na vakasama gona ya, vakasamataki kina me sa veisau na noda kuila. Au tukuna tale tiko ga ni sa matau vei keda na raica tiko na noda kuila e dau dredre na veitalatala. Vata kei na ka sa matau vei keda. Vakabibi na rairai totoka beka na noda kuila. Au nanuma meu tukuna tiko ga vei keda sa gauna ni veisau. Na 29 ni February sa na digitaki kina ni soli kina, sogo kina na kena digitaki na noda kuila. Se lako tiko ga mai qo era na vakatututaka me veisautaki na nodra solia mai na nodra vakatutu ena veiveisau ni kuila. Na vula o Maji sa na solia kina vua na lewe ni vanua e lima na kuila. Meda qai vakatututaka e dua. Sa na kau yavu kina italanoa oqo na veikorokoro, na veitikotiko. Meda qai digitaka ga e dua, koto e dua e levu nona digidigi na kuila ya. Sa na vakarewataki me noda kuila na vula o September, na gauna vakananumi ni gauna tava kina na noda yavu ni vakavulewa. Na ka sa ga e vinakati ke na veitalanoa ni noda duavata. Tiko saka so na dredre, tiko saka o ira na ka makawa. Sa gauna saka ni veisau. Sa kauta mai vei keda na veisau. Au nuitaka ni sa na vakila saka tiko na lewe ni vanua ni veisau sa kau mai. E veisau ena vinaka kina na noda vanua. Sega saka ni veisautaka na itutu vakaturaga, se dei saka tiko ga. Sega saka ni tarai kina na noda qele, se dei saka tiko ga. Ka sa ga veisautaki na noda itovo ni vakasama me sa toso na noda sasaga yadudua, sasaga vakakoro, sasaga vakavanua me sagai kina na noda bula sautu. Ko da saga saka tiko mai dua na gauna dede. De lalako da tu na sega ni sotava saka beka o kedatou na matatamata tou dabe saka tiko qo. Au sega ni vakatitiqa ni ra na sotava o ira na luveda vata kei ira na makubuda. Na vica saka na qaqa ni vosa ya, dabe saka tiko na gone turaga na Tui Davutukia. Mai dua saka tiko kina noqu itavi lekaleka. Ena gusudra saka tale tiko ga na vakailesilesi vakamatanitu ena noqu vakavinavinakataka na veikidavaki vakaturaga vakavanua me yaco saka tiko na sigalevu nikua. A vaka saka tiko ga na kena levu.